Kita belajar mukbang ya. Tuh, kita mukbang seafood, boil seafood ala Miss Nurul Hima. Tolong di-shoot itu muka. Jangan. Di kulkas ada bawang merah, gula merah. Tolong bawain satu aja, nanti tak potong separuh. Ada gula merah kan? So that's the bumbunya dioseng-oseng dulu. Tuh. Jahe. Jangan tanya aku apa bumbunya karena aku nggak tahu masak. Itu resepnya Miss Nurul Hima. Ini resep by my Nena dulu. She also does not know what is this. Oke. Tapi dijamin. Dijamin enak dia bilang. Ada nggak Nil? Aja di kulkas. Iya, nyelempit kak. Oh tidak. Bless you. Mau berapa? Ditaruh apa? Apa itu gula merah sama apa itu tadi daunnya? Daun salam ya. Daun salam. Daun salam. Oh, Ada- hidung gue. Ada jahe. Jahe ada jahe. Belum puasa lah. Nggak dikasih. Enggak. Daun jeruk is coming in. Baunya enak. Daun jeruk masuk. Itu daun jeruk. Kalau ada yang fresh lebih bagus. Yang Tapi kalau nggak ada yang fresh, yang kering juga buat apa? Itu daun jeruk sama daun salam. Sekarang tomat masuk. Tomat masuk. Ini yang nggak mau api besar ya guys. Apinya Kalau api besar itu cepet kosong. juga Jadi jadi medium low. sekarang ini medium kan. Medium low. Tomat, baru sedikit besar apinya. Medium low so you doesn't get burned. So she put some sesame oil dengan lada hitam ya. Itu lada hitam, lada putih. Lada putih, white pepper. Kamu mau kasih kicun ya sedikit? Sichuan jangan sayang. Nanti kue hachu. Bukan hachu ya. Kicun itu mau. Itu saus tiram, dikasih saus tiram. Terus nanti kita seafoodnya semua kita masukin. Walah, enak tuh. Enak banget tuh kelihatannya. Kasih sedikit kecap manis, a little bit. Selera sih. Seleranya tergantung selera kita sih aslinya. Jadi kitanya nggak punya resep nih ya. Seleranya sendiri-sendiri ya. Iya, kayaknya resepnya pakai insting. Iya, ya. Ya. Kita masukin nih. Ini crabnya nih. Kita dapat mini crab. Oh, wow. Ya. Hari ini kita kolesterolnya tinggi. Seafoodnya sih terserah kalian ya, maunya apa aja ya, sesuai selera juga kan. Kadang ada yang nggak suka crab, trouble untuk makannya gitu kan, ada yang nggak bisa makan crabnya itu sampai digigit kan, udahlah semua itu kalian punya ide-ide kan. Wow, look at that. Tengok tuh. Gini aja saya. Now kita masukin tuh crab. It's not crab. It was crab, shrimp, udang. Ditumpuk aja nanti dikukus ya. Dikukus. Wow, look at that. Wow. Oh wow. Ya. Itu anumu. Gimana biar sedikit. Oh wow, look at that. Sumpah ini gimana kita makan. Ya ini Kayaknya bisa deh. mukbang nih. Ini beneran mukbang seafood nih. Kalian kan suka apa namanya mukbang itu. Nah, ini mukbang sendiri seafood nih. Aduh, kita bagaimana ini ceritanya? Iya, nanti pakai aluminium foil aja ngungkapnya. Iya. Kamu punya aluminium foil? Oke. Just put it all there. Ini masih ada deh. Ada ya?
Okay, here comes the clam. Ada ininya pun di situ ya, biar ada. Here comes the clam. Oh. Kecil-kecil malah masuk. Oke. Masuk. Orangnya udah jatuh. Ntar nanti kita lihat gimana hasilnya. Oke. Oh wow, look at that. Oh my goodness. Le. Tangannya yuk. Oh, rasa dimakan ya? Oh, eman-eman tuh mukbang. Nasi ini kan di nasi ini gini. nasi Sayurnya. iyo Bentar. kan wis dikrek garis. Guys. Bekas iki rasa di sini. Nih, ayo diuduk sayangku. Sik tuh udah di sing kono. Kamu Udah, aduk ya. diaduk nih. Oke. Diaduk-aduk. Diaduk-aduk. Seafoodnya diaduk-aduk. Okay, and one people please. Ini di squeeze. Di squeeze. Oh, jatuh. Di squeeze. Dia kan kasih lemon nih. Look at that. Oh, wow. Awur-awur. Emplok. Misalnya kacang Mariati ki sing kaya pengen melu malu deh. Nanti send me picture ya, say. Just take a picture for. Oh, I will send it to you later. Alright, guys, what you call this? Kita mau makan nih sekarang, oke? We are gonna eat it, oke? Mukbang, waktunya mukbang nanti, oke? See you later, guys. Thank you for watching. Jangan lupa to subscribe, like and subscribe, okay? If you like this video. And share. No, you don't need to share. Just like and subscribe, okay?